River Disera Mafungo SABC ubva fano Auckland Park Johannesburg twi mafungo malwane nga chino chipinga care obebiwa vana vari na chivalo na musi nga khushumusi vamahoro pambana naho apolitiki va khou tamela vadzulapo mashudu avhuḓi a khushumusi. Vhathu vhavhili vho lovha musi bisi na lori zwi tshi thulana kha bada ya N1 Louis-Trichardt vunḓuni ḽa Limpopo. A big mistake from our side to focus on one over another team of the Egyptian team. We all know how good Salah is, we all know how good Marmoush is. Kha zwa mitambo ri lavhelesa thimu ya Bafana Bafana kha mitambo ya tournament ya AFCON. Ndi madekwana na namusi nga ḓuvha ḽa khushumusi ri vhaḓisela mafhungo fhano kha SABC 2 SABC Plus na kha Lihaye ndi ne Tshanduko Ligege nga ri vhe roṱhe. MEC wa muhasho wa mutakalo vunḓuni ḽa Gauteng Vho Nomantu Nkomora Lihuku vha ri fhungo ḽa u ḓihwala ha vhananyana vhaṱuku ḽi khou remisa ṱhoho izwi khou vha hone nga murahu ha musi ṅwananyana wa miṅwaha ya 60 o vhofhololwa na vhaṅwe vho mme vharathi na musi nga ḓuvha ḽa khushumusi vhuongeloni ha dzingu ha Thele Mugwerane vhuponi ha Randani vhubvaḓuvha vunḓuni ḽa Gauteng. U tovha muya wa dakalo vhuongeloni ha dzingu ha Thele Mugwerane vhuponi ha Vosloorus Ekurhuleni izwi ndi nga murahu musi MEC wa mutakalo vunḓuni ḽa Gauteng Vho Nomantu Nkomora Lihuku vho dalela vho mme vha vhofholowa vhuongeloni nga ḓuvha ḽa khushumusi vha tshi khou amba navho nga uri vha nga londola hani dzitshetshe dzavho. Dzitshetshe dza sumbe dzo ṱanganedzwa na musi afha vhuongeloni hune khavho ha katelwa na mme wa miṅwaha ya 60. We have a concern of teen mothers in the province, and I think here we have one now that we've discovered that she's young, she's got a child, I think she's at the age of 16, and we're encouraging those ones then, because we are friends of the courts now, we will definitely take her file to the Department of Justice and the Department of Social Development so that we can take it up from there. Vho Nkomora Lihuku vha ri vho ṱanganelana na vha muhasho wa muno u vhona uri vho mme vhoṱhe vho ṅwalisa vhana vhavho musi vha tshi tou fhedza u vhofholowa. What we've done now is to have a collaboration with the Department of Home Affairs so that they don't even leave the hospital without a birth certificate. Vhuongelo uhu ndi huṅwe ha maongelo a vunḓu ane a khou livha na tshivhalo tshinzhi tsha vhana vhane vha khou laṱiwa nga vho mme avho musi vha tshi khou tou bva u bebiwa. We do have a number of them. They're quite young, and what happens is that as soon as we identify them, sometimes they are brought by SAPS if they maybe find a baby abandoned somewhere or somebody who's concerned in the community they bring in. So we try as much as possible to trace the demographics via the social worker. Vha muhasho wa mutakalo vunḓuni ḽa Gauteng vha khou lavhelelwa u bvisa tshivhalo tsho fhelelaho tsha dzitshetshe dzo bebiwaho u mona na maongelo oṱhe kha vunḓu. Vha muhasho wa mutakalo vunḓuni ḽa Limpopo vha ri u swika zwino no bebiwa dzitshetshe dza 30 u mona na vunḓu. Fhaḽa vunḓuni ḽa Mpumalanga u bebiwa dzitshetshe dza 33 hune havha vhatukana vha 10 na vhasidzana vha 15 maongeloni o fhambananaho. Vho Mike by 33 bebaninike ma-gifts ya 33 yabantwana lapha. Mulanga vunḓu wa Mpumalanga Vho Mandla Ndlovu khathihi na MEC wa zwa mutakalo Vho Sasekani Manzini vho dalela vhuongelo ha Witbank Matsheloni na musi he ya bebiwa dzitshetshe na vhusiku kati. Vha muhasho wa mutakalo vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal vho ṱahisa mbilaelo malugana na vhana vha no gonya miri vha tshe vhaṱuku. MEC wa mutakalo Vho Nomagugu Simelane vha ri u khou ḓivha na mbilaelo miṅwahani yo fhelelaho hune zwa sumbedza hu khaedu ine ya khou endelela. Vho ṱanganedza dzitshetshe dzo bebiwaho na musi nga ḓuvha ḽa khushumusi vhuponi ha Ladysmith. Vhaṅwe vhathu vha sina mahaya u mona na ḓorobo ya Johannesburg vha khou ṱungufhadzwa nga u luma khushumusi vha sina miṱa yavho. Nga tshifhinga itshi tsha ṅwaha vhunzhi ha vhathu vha pembelela khushumusi nga u ṱangana na miṱa yavho na mashaka. Fhedzi kha vhathu avha vha sina mahaya fulufhelo ḽavho ndi ḽa uri kha musi vha ḓo wana zwiḽiwa zwavhuḓi zwa khushumusi. Holo sikunene vhopfulo bva vunḓuni ḽa Eastern Cape u ya ḓoroboni ya Johannesburg nga ṅwaha wa 1999 sa nḓila ya u ṱoḓa vhutshilo ha khwine u tou bva tshetsho
va vonala va tshi khou tendelekana zwiṱaraṱa zwa ḓorobo ya Johannesburg sa nḓila ya u wana vhutshilo ha khwine. Zwiṅwe zwa zwine vha tama ndi u vha na miṱa yavho naho u tshi ḓivha na dziphambano. It's such like a strong lesson for me to be on the streets, you understand. But to me, for this Christmas to be alone is a problem, you see, my sister, because I start to think too much. What am I here for? What am I want in life, you understand? It's not that I don't know what I want in life. I know what I want in life, my sister. But the problem is now, the situation that I'm facing is on my shoulders. Vho Mponza vha ri ndo tou thoma musi vha tshi ḽa Christmas yavho zwiṱaraṱani nahone vha sina muṱa wa havho nahone zwi pfisa vhuṱungu uri Christmas iyi a i nga fani na dziṅwe. We don't have money to go and see them and all those things. Yes. But if we can get the chance, I would love to. I would love to go. Kha vhaṅwe vhane vha vha kha nyimele iyi i tou vha tsumbo yori a huna fhethu hune ha vha khwine u fhirisa hayani. Being with your family this time of the year, especially this time of the year, it's, you know, it's just a, you know, it's a nice feeling, you know. It's like you have some kind of sense of belonging, you know, when you're there with your family, because my family knows me and they like me. Kha zwifhinga zwenezwi zwine zwa vha zwa matakalo na u ṋewa zwifiwa, vhathu ava vhane vha dzula zwiṱaraṱani vha khou ita khuwelelo ya u ṋewa na u pfhelwa vhuṱungu. Mahoro o yaho nga u fhambana a khou rumela milaedza ya u tamela vhadzulapo mashudu avhuḓi a khushumusi. Vhorapolotiki phalamenndeni vha khou tendelana uri ndi zwa ndeme uri vhadzulapo vha vhe tshithu tshithihi nga maḓuvha aya a ṅwaha. This season holds profound significance for Christian believers in particular, as it marks the birth of Jesus Christ. And it reminds us that unity, compassion, and respect for one another are values that must guide us not only at the year end, but every day. On behalf of the Democratic Alliance, I'd like to wish all Christian South Africans a blessed and joyful Christmas. As the year draws to a close, I'd like to wish all my colleagues in Parliament across all parties and the people of South Africa a peaceful and well-deserved festive season. Take this opportunity to wish every South African a Merry Christmas and prosperous New Year 2026. On behalf of our President, Gayton McKenzie and Kenny Kunene, we wish to wish all our parliamentarians and South Africans at large a joyous commemoration of the birth of our Lord and Savior Jesus Christ, and also a safe and peaceful holiday period with friends and family. May this festive season fill our hearts with peace, love and joy, and may the new year bring hope and blessings. Blessed Christmas. Fellow South Africans, on behalf of the African Christian Democratic Party, I wish you and your family a very special Christmas. May this season bring joy, peace and safety to your homes. I wish you safety on the roads for citizens who are going to be traveling. And I pray that over this time we can experience peace. South Africa has a serious alcohol abuse problem. For those of us who have cars, please don't drink and drive once again. Secondly, let us not carry weapons to places of entertainment. Let's note that it is unacceptable to have the high levels of gender-based violence and femicide that we are experiencing as we conclude 2025. Let us continue to hold the spirit of Ubuntu, unity and collective responsibility. And while we are celebrating, let us not forget those who are in need. This festive season, our prayer is for the unity of all South Africans.
Vachimiswa cha Border Management Authority vari shumisano yavo na mingwe mihasho yo thusa ufungudza utsitsikana hawandela mashango na vuendi ngei mukano wa Beitbridge Border Post vukati la Afrika Tshipembe na la Zimbabwe. Ramafungo wa SABC Lutendo Bobodi obana nyambedzano na muthusa mkomishnara wa BMA Bomedok Ramathuba. Ndi zwone ri ngeno mukandoni wa Beitbridge vukati la Afrika Tshipembe na la Zimbabwe ri kulaveresa vuendi vune vukopfukela nga hangeni kha la Zimbabwe na kha mango mashango ri dovha kulaveresa vaendi vane vha khoya nga hangeni kha heneyo mashango. Fhedzi musi ri kulaveresa ḓuvha la vufumbili ina ḓuvha la murahu ha kushu musi uno ṅwaha a ri ngo to vhona vhathu vhanzhi a ri ngo to vhona vuendi vhunzhi. Fhedzi u ḓivha zwa uri hu ḓo vha ho itea mini kha hanoni maḓuvha a madakalo ndi na vha BMA vhane vha vha muthusa khomishina ndi Vho Madokotela Ramathuba. Kholiwa tshifhinga Vho Ramathuba zwo tshimbila hani uno ṅwaha? Kholiwa muhashi na vhathetshelesi ndi nga ri zwo tshimbila zwavhuḓi kha uyu ṅwaha wa na ṅwaha. Pulane ye vho khomishinara vha i launcha mathomoni a ṅwedzi ro i tshimbidza zwavhuḓi nga maanḓa. Vhurangaphanḓa ha bodara ya Beitbridge nahone ho vha na pulane yavho yo sedzaho mukano hono wa Beitbridge ine ndi nga ri zwo tshimbidziwa zwavhuḓi nga maanḓa. Ro ḓi to ṱoḓa u khakhisia nyana weekend ndi nga tou thoma nga ḽavhuṱanu ḽa dzi 19 u swika dzi 21 nga Sondaha. Ho vha na vhuendi vhunzhisa, ho vha u tsitsikana lune traffic yo vha i tshi khou swika Musina i tshi tenda u nga ita 12.5 kilometers. Fhedzi i tshi ri ḽa Musumbuluwo u ḓa kha ḽavhuvhili yo mbo ḓi fhungudzea kha 4. Mulovha hone hayi ho vha u tshi tou vha hayani. Ro vha ri khou sedza ra wana uri ri khou tshimbila kha vho 1.2 kilometers. Namusi ri tshi khou amba nṋe na vhone ro ima hafha, ro ima hune basi dza tea u fhira hone, ro ima hune goloi dza tea u fhira hone, a huna tshithu tshine khou fhira. Zwi khou amba uri ho swieliwa hafha fhethu. Ri tshi sedza nga ngei kha tshaula tshashu hune dzi pedestrian kana vhaendanganayo vha tshimbila hone a huna vhathu. Ndi nga ri ro vhuyelela kha tshiimo tshine Beitbridge ya tea u vha i khatsho ṅwaha muṅwe na muṅwe ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ri songo sedza mafhungo a dzi festive. Pulane ndi nga ri ya hoyu ṅwaha yo tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ri khou livhuwa tshoṱhe ndi Vho Madokotela Ramathuba muthusa khomishinara hangeini kha BMA vha khou sumbedza uri uno ṅwaha zwithu zwo tshimbila zwavhuḓi. U bva ngeno mukandoni wa Beitbridge nṋe ndi Lutendo Bobodi ndi tshi ri ḓo dovha hafhu ra ṱangana tshifhingani tshiḓaho. Ndaa. Vha songo ṱutshela kule ri a vhuya zwene zwino. Ri a ṱanganedza hafhu fhano kha SABC 2 SABC Plus na kha Lihaye nga ri bvele phanḓa. Vhathu vhavhili vho lovha ngeno vha sumbe vho tou huvhala musi bisi na ḽilori zwi tshi thulana badani ya N1 nnḓa ha Louis vunḓuni ḽa Limpopo. Vhavhili kha vhenevho vho huvhalaho vha kha tshiimo tshi tatisaho. Avho vhavhili vho lovhaho ndi mureili wa bisi khathihi na mureili wa ḽilori. Nga matsheloni ro wana muvhigo wa uri una bus accident. Ri tshi swika ro wana uri ngo ndi basi yo diana na truck. Ro wana uri already ri na vhathu vhavhili vho ri siaho, ndi driver wa basi na driver wa truck. Basi yo vha yo hwalela vhathu vha 8 and then ri amba na driver. Zwino 2 ya vhathu vha bva kha basi vho vhaisalesa nga maanḓa and 5 a ngo vhaisalesa ngo to rali. Vho isiwa tshibadela tsha Louis Trichardt Memorial na tshibadela tsha Siloam. Tournamende ya ṅwaha ya Africa Cup of Nations ido swika maṱhakheni maṱuku musi thimu ya lushaka ya Bafana Bafana i tshi ṱangana na shango ḽa Egipita mutamboni wa u lwela vhuimo ha u thoma kha tshigwada tsha B ḓoroboni ya Agadir ngei Morocco matshelo. Bafana Bafana ndi vhaṅwe vha mashango ane a khou takaleliwa uri a nga swika kule tournamendeni iyo ngeno shango ḽa Egipita ḽo no thuba vhugwena uvhu ha AFCON lwa sumbe. Mugudisi wa Bafana Bafana Wego Bruce vha na miṅwaha ya 47 sa mugudisi, fhedzi zwo fhedza tshifhinga tshavho vha sina muṱa wavho a si zwithu zwine zwa anzela u itea khavho. Zwo ralo vha khou fhedza tshifhinga vha tshi khou lwela uri Bafana Bafana i shume zwavhuḓi hune Bafana ya ḓo ombana na Egypt matshelo.
We are not focused on no one. For us, the most important thing is the team. It should be a big mistake from our side to focus on one or another team of the Egyptian team. We all know how good Salah is. We all know how good Marmoush is. We all know how good Trezeguet is and other players. So it is such a good team. Why shouldn't we focus? Why should we focus on one player? We have to be prepared for to beat the team. Idoro vatsimbe kurane vukuma vone vafana ya dombana na Egypt ine nayone yokunda kamutambo wayo wa uthoma. Sometimes it can be human nature for complacency to slip in, but I think it's up to us obviously to drive our own standards and to put our expectations where they've been for the last year or more than the last year. It's up to us to obviously keep that streak going, and I think it's a big motivation as well for us and something that we're really proud of. So obviously we go into the game not thinking about previous results. We go into the game focusing on the game, and hopefully we can get a favored result. And I believe in the team. We're fully confident, and I believe we can keep on going. Nao bafana yofenya kamitambo minji fezi timu ya Egypt yofenya kamitambo ya ndeme. Zwa zwino pano studio zwashu ati ndothe ndina musaukanyi wa zwa mitambo bo Arnold Rabutulu lokobela bo Rabutulu kubatanganeza kama mafhungo a Tshivenḓa aralabelese mitambo ya AFCON usukela zwa zwino bakho bangatori mini nga mitambo ya AFCON. Muthu anga mbori yotakuwa nga nḓila ine ya vhuḓi vhukuma musi ri tshi khou sedza uri thimu dzine dzo vha dzi khou dzhielwa nṱha kana dzine dza khou dzhena vha vhone vhafunwa dziko fara shia dziko fara chinokonda musi ri tshi khou sedza vha tshi khou tamba na thimu dzine dza vha dzi underdogs. Arali sedza mutambo wo vula Morocco vho fariswa khakhathi nga Comoros vho sina muthu we a vho zwi lavhelela uri ri nga vha ra kha half time isa tukora Morocco ra dzhia mutambo wa Nigeria na Tanzania yo vha yo farisa ludongo nga ufisaho shango la Nigeria na kha thimu ya Bafana musi ri i tshi khou tamba mutambo wavo wa vula Angola yayo tea yo fhedza mutambo kha luṱano lwa vha thoma ramba nga Egypt na yone yayo fara shia yo farisa shia nga Zimbabwe. Zwi amba zwa uri standard cha mutambo wa bola ya milenzhe kha dzhango la Africa nga u angaredza ri tshi khou sedza no mutambo wa AFCON tsho takuwa nga nḓila ine ya vhuḓi vhukuma. Vha tshi lavhelesa thimu ya Bafana vha vhona nga ri yo tamba hani kha mutambo wa Angola vha ndo ri mini nga kutambile kwa Bafana kutambile kwa Bafana a ingo thoma zwavhuḓi nga luṱala u thoma Angola ya yo kholangula mutambo uyo sika luṱalo thelu tshofela fhedzi ai kha ri vhuwa mugudisi vho Hugo Bruce vhane u ita tshanduko dzi ita uri dzi dise kushandukele kwa mutambo vhukati ha mudavhi u dzhena Hamswana Tshepangi Muremi then ombo ḓi ita uri zwi tshintsha tshoṱhe fhedzi azwi muthu zwino tea zwiḽiwa kha vho Hugo Bruce ndi u fha free roll arali ri khou zwi amba nga luambo lwa bolani Muswana Oswin Apolisi nga uri ndi muṅwe wa vhatambi ane una impact ine a khou ḓisa kha thimu ya lushaka fhedzi ai thimu ya Bafana i khou kona u vha na dzimvelele zwi tshi khou bva kha technical staff tshine tsha kona u ḓisa matambele ane a vha a khwine. Rabutulu nga lavutano ri na thavha khulu ri khou tamba na Egipta ine i khou sumbedza ina vhukoni nga maanḓa vha nga tori ndi ngapi hune Bafana ya nga kona u kunda Egipta ndi zwifhio zwine vha tea u ita zwone? Bafana zwine ya khou tea u ita zwone arali vho sedza mutambo wa musi Egypt i tshi khou tamba na Zimbabwe Bafana i khou tea u isa mutambo kha shango la Zimbabwe i tshi khou tamba bola ya u ṋekedzana bola ine ya vha i tshi khou bva mulenzheni tsha mulenzheni vha sa khou tamba bola ndapfu ngori Egypt zwa zwino vha khou vha na fulufhelo ḽavho kha u tamba dzi bola ndapfu ndi khou lavhelela uri mutambi tonga sa Evidence Makhupa u tea uri a vhe hone vhukati ha mudavhi ngori ndi mutambi ane wa kona u tsireledza ndi mutambi ane wa kona u fara bola ndi mutambi ane musi Afrika Tshipembe ḽi tshi khou tsireledza wa shumisa bola nga ṱhoho nga nḓila ine ya vha yavhuḓi kutambile kwa Evidence Makhupa ndi kone kwa nga ri thusa kha uri ri kone u shumana na thaidzo ine ya vha hone kha Egypt zwi tshi khou sedza uri Egypt i tamba bola dzine dza vha dza muyani ngori yo fara vhatambi vhalapfu tsho fhedzisa Afrika Tshipembe musi vha tshi khou tamba nga vhatambi vhane vha na radivha zwori Hugo Bruce vha tshi khou vha shumisa ngori zwa zwino Hugo Bruce kha first 11 vha tshintsha mutambi muthihi kana vhatambi vhavhili fhedzi zwi amba zwori havhala vhatambi vha tshi khou ḓivhana ndi tshiṅwe tsha zwithu tshine tsha vha hu na uri ndi tsha ndeme tshine tsha ita uri Afrika Tshipembe vhukati ha mudavhi ḽi fhedze ḽi khou shuma zwavhuḓi.
mashango ane awela kha SADC region ri khou lavhelesa Zimbabwe na Mozambique aneya ha ngo to shuma zwavhuḓi ndi Afrika Tshipembe lina vhuri ḽo kunda kha mitambo yalo vha nga tori ndi tshini tsha khou ita uri thamisi mashango ane awela nga ngeno kha SADC region a sa to shuma zwavhuḓi kha ino mitambo tsho thoma ndi tsha u sa vha na vhuḓifhinduleli u bva kha mashango ane vha khou bva khawo ngori vha sedza Zimbabwe ḽo fara vhatambi vhane vha khou tamba mashango ḓavha vhatambi vhane vha vha vhatambi vho makone fhedzi zwi tshi ya vhukati ha mudavhi na dzi thaidzo dzo ambarelaho dzangano ḽa milenzhe u bva kha new team ndi dzine dza khou itisa uri kha dzhango haya ḽine ra ri ndi kha SADC ri wane u tshi khou vha na thaidzo vha sedza Botswana ḽo kundiwa nga nḓila ine a i khou vhuya ya takadza nga shango ḽine ḽa vhona uri ndi ḽa Senegal nahone uri ḽi na mugudisi wa fhano Afrika Tshipembe vhane vha vha vho Ramurebodi fhedziha mashango a SADC ndi zwone ho ngo shuma nga nḓila ine ya vha vhuḓi ngori a ri tshi khou sedza kutambele kwavho a si kwavhuḓi fhedziha kuthomele a kuambi kufhedzele vha nga kha ḓi takuwa zwi khou tou vhona uri thaidzo ndi ya uri na group ine vha vha khayo Rabutulu ri khou livha nga maanḓa tshifhinga tshavho pfarelo a ri tshena tshifhinga tsho no fhela haleluya nda masina awe ndi musaukanyo zwa mitambo ndivho ano Rabutulu vhe vha nambedzana na rine nga ha AFCON ine vhori khou itea zwa zwino ngei Morocco mafhungo na musi o gumane fa ava madekwana a nṱhesa o andaho siphaṱutshedzo nda ndi madekwana nga ḓuvha ḽa khoshomusi ndi ya fulufhela vhoṱwa kha ri mbo ḓi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya madekwana a ṋamusi khou vhonela mimuya ine ya khou vhudzula nga vhuhali fhaḽa tshipembe ha shango ri dovha hafhu ra vhona na mashotasi gathi khaḽa tshi khou pfelaphela fhaḽa phendela shango ya vhubvaḓuvha tsini ha musi ri tshi gonya ri tshi ya devhula ri khou vhona aiwa iḽa mimuya kha iḽayo ḓi ṋea maanḓa kha ri mbo ḓi lavhelesa uri matshelo hone ḽi ḓo tsha lima nga tshivhumbeyoṱhe musi ri tshi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya matshelo i khou dovha hafhu ya sumba aiwa iḽa mvula kha iḽa ndi dziphesenti dza 40 dza mvula ine ya khou vhiga ra dovha hafhu ra vhona na iḽa mimuya kha iḽayo ḓi ṋea maanḓa i khou bvela phanḓa na u vhudzula kha ri mbo ḓi vha tsivhudza uri madekwana a ṋamusi kha vha lavhelele mvula dzine dza ḓovha dzi tshi khou fhelekedziwa nga maḓumbu a tsini ha tsivhudzo iyo ri khou dovha hafhu ra i vhona na matshelo hafhu ri khou tsivhudzwa kha iḽe ḽa mvula na maḓumbu i tshi khou vhigwa ri khou dovha hafhu ra vhona na mufhiso wo kalulaho vhukuma une khou vhigwa fhaḽa tshitsikini tsha shango ndi uḽa mufhiso une wa ḓi anzela u sia maḓaka a tshi khou swa kha ri mbo ḓi ḽi mona ri lavhelese dzi temperature dza madekwana a ṋamusi kha ri thome nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng ra khou vhigela hone mutsho wavhuḓi wo dzikaho vhukuma ngeno ḓoroboni ya Johannesburg tsini ha Pretoria dzi temperature ndi dzavhuḓi vhukuma matshelo ḽi tshitsha dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 29 Brakpan ndi 29 Springs 28 Vereeniging nahone aiwa nyimelo ya mutsho ndi yavhuḓi vhukuma musi ri tshi tsa hayani vunḓuni ḽashu ḽa Limpopo ri thome fhaḽa Musina hune ra khou vhona dzi temperature kha dziḽa ndi 33 Thohoyandou ndi 32 Giyani nahone ndi 32 Phalaborwa nahone aiwa ndi dzavhuḓi vhukuma dzi temperature dzi hangwe na fhaḽa Pegasford Vilavila Mokopane ḽi phalali na fhaḽa Thabazimbi kha ri mbo ḓi ya fhaḽa vunḓuni ḽa Mpumalanga hune nahone ra khou vhona mutsho wavhuḓi wo dzikaho vhukuma fhaḽa Mbombela Sekhukhudza na fhaḽa Mashishi atsina Emalahleni nahone ri khou vhona u mutsho wavhuḓi vhukuma madekwana ano musi ri tshi ya fhaḽa KwaZulu Natal vha songo hangwa ro vhona khonadzeo ya mashotasi gathi ane nga kha ḓi pfelaphela madekwana a ṋamusi fhedzi nga u tou angaredza mutsho ndi wavhuḓi vhukuma madekwana a ṋamusi khathihi na matshelo musi ri tshi ya Eastern Cape nahone ri khou vhona mutsho wo dzikaho fhaḽa Mthatha Komani na fhaḽa na Kwano Joli Tonse hone aiwa dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika fhaḽa kha 21 kha ri mbo ḓi ya Western Cape hune nahone ri khou vhona aiwa mutsho wavhuḓi fhaḽa Worcester na fhaḽa Klein Willem na fhaḽa Vredendal na fhaḽa musi ri tshi lavhelesa fhaḽa Northern Cape hone ri khou vhona aiwa Upington Kuruman ndi mutsho wavhuḓi vhukuma ri sa hangwi na fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa DR kha ri mbo ḓi lavhelesa hafhu na fhaḽa Free State hune ra khou vhona hone mutsho wavhuḓi fhaḽa Welkom Bothaville atsini na fhaḽa Sasolburg atsini na musi ri lavhelesa fhaḽa Bloemfontein hone ndi mutsho wavhuḓi vhukuma une khou vhigwa kha ri mbo ḓi ya fhaḽa North West nahone ri khou vhona mutsho wavhuḓi wo dzikaho fhaḽa Mahikeng Tosca na fhaḽa Vryburg helino ndi komba kha vhe madekwana vhoṱhe